Size bak senin kafa orada. Gördün mü? Allah. Allah. Bizi arıyor. Allah. Ne yapacağız şimdi? Bu sesler ne ya? Evet. Sıran kafa gelmiş gibi. Baba Efendim. gel çabuk, burada sıran kafa var. Şuna kafama. Emin misin? Evet. Sen o sakın olduğu yerden çıkma, ben geleceğim şimdi. Tamam mı? Aha. Görebiliyor musun siren kafayı? Evet. Buradan bakıyormuş gibi yap böyle. Evet, görüyorum. Tamam, sakın kıpraşma. Ne oldu ya? Elektrikler gitmiş be. Ah, kızım bana sinyal veriyor galiba. Asya, neredesin? Işık tutuyorum baksana. Ne yapıyorsun orada? Tamam, basma. Siren kafa şimdi sesimizi duyacak. Ne yapıyorsun orada? Burada saklanıyorum. Gel çabuk yanıma gel yanıma. Ben siren kafayı gördüm, sanki balkona doğru gitti. Ha. Evet, gel. Gel kucağıma. Bir dakika. Ne yapmamız lazım şimdi? Siren kafa gelmeden şu kapıyı kilitleyelim, arkasına bir şeyler koyalım. Belki sen kapıdan bir bak bakalım, siren kafa orada mı? Ben çok korkuyorum. Bir bak bakalım oradan. Şu delikten. Evet. Evet, bak şöyle. Buraya geliyor baba de. Baba buraya geliyor. Ne? Buraya gidiyor. Buraya mı geliyor? Bir dakika, ben de bakayım. Size bak siren kafa orada. Gördün mü? Allah. Bizi arıyor. Bizi arıyor. Allah, ne yapacağız şimdi? Gördün mü? Evet. Kapının arasından gördün şu. Hemen. Kapıyı kilitlememiz lazım. Ver hemen. Beşiği koyalım, beşiği. Kardeşinin beşiğini koyacağız oraya. Evet. Dur. Hemen çekelim beşiği. Kapıyı. Oh. Tamam. Kaç. Hemen polisi aramamız lazım. Evet. Gir şuraya, gir. Burada. Evet. Oh. Bir saniye. Gel baba gel. Oh.